Na un press conference que inicia el Departamento de Agricultura, el mismo Information Officer del DA9 María Melbawi y habla que ta sale alarmao el agencia por causa más ta menor el anchor del hectárea, donde puede siembra palay mga siembrador na ciudad. Base na records del Departamento de Agricultura, solamente talieran na 5,000 hectárea de farmland na ciudad, donde cerca 3,000 hectárea el irrigated land. A según Conwi, este por causa mayoría del mga farmland el ya convertí y ya usa para donde planta mga estructura y edificio. Zamboanga City has only 5 hectares only, no? 5,000, okay. 5,000 hectares of arable areas for rice. That is very alarming. Why? You know the reason that some, if not most, of our arable areas for rice has already been converted to housing, to, yeah, there is land conversion already. En esta situación, afectado también el producción de palay na ciudad, por eso tiene que depende pa supply desde otra provincia. A según con el Rice Program Coordinator del Departamento de Agricultura, actualmente se empuja la agencia con el programa del nuevo administración El MANA. El mencionado programa está concentrado para la rehabilitación del siembra agricultural ya afectan el Niño y preparación a la niña. Incluido en el programa El Esfuerzo, donde está identifica el DA9 más de 900 hectáreas de tierra na ciudad donde puede man irrigate, mientras 15,000 hectáreas para el entero Zamboanga Península. Este según grande ayuda para mejorar la producción de palay na región, especialmente na ciudad. The first Zamboanga City, check kita mga 2,000 plus hectares as target, but then more mga 900 plus hectares lang el feasible for irrigation. Okay. Now, irrigation such as not like with NIA, akel mga pang grande ako, akel mga akel na small scale, no? Akel mga diversion dam, is mga small water impounding projects. Este mes de noviembre, el Departamento de Agricultura ta observa con el National Rice Awareness Month. En esta celebración ta concentra el DA na campaña para introducir y mejorar con la producción y consumo de brown rice. Actualmente, el procura según identifica el DA mga siembrador ta producir brown rice a ver mejora con este y introducir na comunidad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.